Halo, halo guys, berjumpa lagi dengan saya di channel populer Vinget Sebol. Pada kesempatan kali ini, saya akan bahas kencur dan khasiatnya. Langsung aja ya guys. Apabila Anda terserang batuk berdahak, sangatlah tidak nyaman, apalagi untuk menjalani aktivitas sehari-hari. Batuk berdahak terjadi akibat infeksi di paru-paru, sehingga menghasilkan dahak yang keluar di tenggorokan saat batuk. Yang dibutuhkan saat batuk adalah obat yang bisa mengencerkan dahak. Ada ramuan alami yang bisa menghancurkan dahak, yaitu kencur. Khasiat kencur sangatlah tidak asing lagi. Kencur dipercaya bisa mengencerkan dahak secara alami. Kencur ini memiliki banyak manfaat, seperti melengkapi rasa masakan, kecantikan, juga untuk kesehatan tubuh. Kandungan yang dimiliki kencur cukup banyak. Kencur ini mengandung pati, mineral, serta minyak atsiri, dan lain-lain. Kencur dapat menjadi obat diare, masuk angin, flu, sakit kepala, serta keseleo. Tapi salah satu manfaat yang paling dikenal adalah untuk obat batuk. Cara membuat obat batuk dengan cara menggunakan kencur dan garam sangatlah tidak sulit. Yang pertama, kita harus siapkan garam, parut kencur, lalu diperas dan diambil sarinya. Tambahkan sedikit air agar rasanya tidak terlalu pekat dan pedas, dan tambahkan sedikit garam. Lalu aduk sampai rata. Selanjutnya, dan minumlah ramuan kencur ini setelah sarapan dan sebelum tidur, agar batuk berdahak segera sembuh. Cukup sekian dulu pembahasan dari saya. Jangan lupa berlangganan ya guys, dengan cara tekan tombol subscribe biar gak ketinggalan. Oke.